Seri ke-7 MotoGP akan berlanjut di sirkuit Silverstone. Sirkuit yang bisa dikatakan penuh kejutan karena setiap balapan pemenangnya selalu bergantian. Sejak tahun 2013 hingga 2024 tidak ada pembalap yang menang hingga 2 kali di sirkuit Silverstone, sekalipun itu Marc Marquez. Sejarah mencatat hanya ada 1 pembalap yang menang hingga 3 kali berturut-turut di sirkuit tersebut, yaitu Paduka Lorenzo pada tahun 2010, 2012, dan 2013. Bisa dikatakan sirkuit Silverstone adalah sirkuit bagi-bagi. Gimana menurut kalian guys?